Fuj! Na sve! Na sve ovo fuj! Pljujte! Pljujte, ignoranti! Ignoranti! Tamo bacaju po pločnicima kore od naranđa. Ljudi padaju, lome vratove, kidaju hrptenjače. Krivca niko ne traži jer glupost nije kriva. A gladni kradu, ubijani ubijaju, umnici siluju i vuku ga u tamnice pred sudna vješala jer bolji je, velite, pošteni ignorant nego nepošteni umnik. I hvala vam. Hvala. Popljuvaste me. Jer to je vaš moral. I njihov moral. Jer je akt gadan, makar je dao vas lijepe na svijet, jer vi poštujete oca, a prezirete ono po čem je on postao ocem. Jer je obitelj vršak morala, makar joj je temelj protoplazma. Gadar je da, a vas stvorih u pijanstvu, u delikvenstvu, u perverzitetu. Ono je pisalo sve moje članke. Ono! Vaš moral. Njihov moral.